Kan tanyoe kan miseue jih tameulakée izin bak suami. Tapi hana tatelepon Abiya, ta-WA mantong. Abang, lôn meunjak beuet uroe nyoe, leuhô nyoe, inan Abiya kan. Ta-WA Abiya, nyan kiban Abiya, ék jeuet Abiya? Hai meunyoe teukeudi. Keudua, saboh teuk miseue jih, tanyoe meunjak teubiet dari rumoh kan tujuan tajak beuet. Abéh nyan na ditelepon lé ngon. Oh, bék tajak beuet mantong, tajak keudeh. Nyan kiban Abiya, na desya Abiya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti meunoe, ha? Putra na ni peungeut idin, ha? Talakée idin bak WA. Nyan hana geujaweueb lom, hana geubalah gét ataupun hana geubalah bék. Geutanyoe lheueh ta-WA tajak. Sabab ka lheueh tapeugah. Tapi hana takalon lom putra jawaban. WA ka geubaca, hai ka teuhah, tapi geujaweueb tan. Sedangkan geutanyoe tajak mita ileumèe fardhu ain nyang memang ata nyan peunteng keu droe teuh, han glah teuh meuhana jeuet ata nyan. Tapi iga nyan meutanyoe jak beuet geubi, cuman uroe nyan óh watèe hana deuh lagèe nyoe, nyoe geutanyoe kan leubeh gét nyang WA nyan tapakèk. Teutapi meunyoe uroe beuet, nyan bunoe ju tapeugah bak awai. Kadang tuwoe tabiah hana tarumpok peugah, iga nyan ka leupah keu teubiet laju. Ha, ta-WA sekedar pemberitahuan, oke. Tapi meunyoe teukeudi até tawoe ngon treuk, nyan payah peugah. Pakon hana neubalah WA bunoe? Hana mangat pih tabeuet, teuntang tan idin. Tacingieng pakriban. Tangieng putra geujaweueb. Hai boh peue ka peugah ata-ata thot teuma, ata-ata ka kupeuidin, oh beuti jeuet hana peue-peue ka. Nyan geutanyoe peureulèe puna ni haba lagèe-lagèe meunan, nyan ngon peucayé masalah. Dah na peue daya peusahom. Meunyoe memang ata sunat, ya nama. Yang kedua bunoe, izin na. Man até woe beuet ataupun dang-dang ék beuet. Abéh lampu mirah na peutu nyoe. Alah, nyoe kan kana putra na ni, kana cit rekaman, rekaman CCTV nyang bak lampu mirah kan. Rata simpang na. Nyang mita buka CCTV nyan deuh geutanyoe. Aduh, tahu-hu idin keudroe teuh. Nyang pakriban woe inoe teuh payah peugah. Pakon payah tapeugah? Payah peugah karena nyan jak tanyoe jak hana idin. Meunyoe teukeudi hana talakée idin, hana tapeugah kiban hi, na jawaban nampak yub ngon pah. Dan lagi na cerita, artinya na kisah yang neupeugah lé Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, bahwasanya sesungguhnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila lari, nyoe teugeukheun lari nyoe jiôh le that makna. Nyang tanyoe peugah teumasok teumon ata tanyoe peugah nyoe. Apabila iteubiet lé sidroe ureueng inong daripada rumoh lakoe, niscaya tiada menerima Allah Taala akan sembahyang si perempuan itu hingga kembali ia kepada suaminya, dan ditaruhkan tangannya kepada tangan suaminya, dan berkata ia kepada suaminya, "Perbuat olehmu dengan barang yang engkau kehendaki, serta dengan manis mukanya. Dan jikalau tiada perbuat seperti yang demikian itu seperti kuasanya, maka yaitu si perempuan itu dalam zalim. Dan zalim itu haram dan di putra, ya, dikutuk Allah Taala daripada yang demikian itu." Ha, jadi tanyoe tateubiet, nyoe teugeukheun lari kan plueng rumoh, teubiet dari rumoh hana izin ataupun hu-hu idin. Geupeuidin jak keudeh, tabeudôh geutanyoe, abéh tajak wét. Nyan woe treuk jak peugah. Nyoe Nabi nyang neupeugah Nabi. Kiban cara teuma ilôn karoh lagée nyan, woe rumoh treuk, duek ikeue lakoe, mat jaroe droe, cok jaroe tanyoe, peuduek ateueh jaroe lakoe. Lôn hai yah hai, lôn hai bang, ataupun soe nyang tahôi, lôn bunoe pulan-pulan, pulen-pulen. Ha, nyoe uroe nyoe, lôn siap lôn teurimong dalam minit nyoe kiban neupeugét lé droeneuh. Meunyoe neupoh, ku neupoh pih kutheun, meunyoe teukeudi neupaleuet, neupaleuet pih kuteurimong, nyang peunteng droeneuh beuneupeumaáh lôn lillahi taala. Ci ngieng putra iseuôt lé lakoe. Oh, hana peue-peue, hana masalah. Alhamdulillah. Putra alhamdulillah sama dengan nyan nyoe lakoe. Berarti teungoh warah geula. Geuteupeue ureuëng lakée meu'ah. Nyan meunyoe teukeudi geukheun, oh, singoh bak awai lom kajak. Nyan si meunyoe honda ka tamah, nyan sama dengan geupeusahom. Nyan sama dengan teungoh hana warah geuh. Man paki, nyang ata nyan payah tapeubuet. Teuma takalon kondisi. Asée tapeubuet, han tatem peubuet. Tanyoe zalim. Ureuëng zalim geuancam lé Allah, meunyoe hana talakée meu'ah, Allah han geupeumeu'ah, han geupeutobat, uroe kiamat asoe nuraka. Ibadat nyang tanyoe peubuet han geuteurimong lé Allah. Nyang meusti keudi keunan, ta contoh ibadat hana geuteurimong. Tajak tapeugah talakée idin pulan, tapi tanyoe tajak u pulet. Trok keunan kan kana kebaikan contoh. Teuh kebaikan na ureuëng mita seudeukah, sayang teudat-dat. Padahai meunyoe teukeudi han tabantu, hi desya taju. Tacok péng mina mudah taju. Sedangkan tanyoe ka trok bak teumpat nyang hana izin lakoe. Na yum seudeukah nyan meulimong that. Geupalang lé Allah. Pakon kita berbuat kebaikan di luar kebaikan yang diizinkan. Man meuseudeukah mah han jeuet. Meuseudeukah jeuet, ureuëng nyan terbantu, tapi geutanyoe dosa geutanyoe peuseuk jeuet han tertutupi dengan tabantu ureuëng, leubeh raya dosa. Tanyoe roh tapeubuet kebaikan di luar wilayah, ha? Di luar wilayah droe teuh. Tanyoe ureuëng inong nyoe na dalam pageue, terjaga geutanyoe, terbatasi. Tapi meunyoe taibadat inan dalam batasan nyan, insya Allah Taala, meunyoe ék tapeutimang, ka jeuet nyoe tanyoe. Hana peue tamita pahala leubeh nyang hana geumeujanji. Tapeubuet mantong pahala ala kadar, tapi ata nyan na dalam janji pemberian Allah Taala yang dengan kebaikan luar biasa. Hai teungoh 7 kaji nyoe. Wallahu a'lam.